Ҫамрӑксемпе студентсен пуҫарӑвӗсене патшалӑх шайӗнче те тимлесе йышӑнаҫҫӗ. Ҫулсеренех аслӑ шкулсенче вӗренекенсен вуншар проектне пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Вӗрентӳ министерствинчи тӗлпулура кӑҫал гранта тивӗҫнӗ ӗҫсене палӑртрӗҫ. Патшалӑх пулӑшӑвне илес текенсен йышӗ кашни ҫул ӳссе пырать. Халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ, ҫамрӑксемшӗн кӑсӑклӑ ӗҫсене чӑна кӑларма питех те меллӗ вӑл. Вӗрентӳ министрӗ Сергей Кудряшов ку вӑл пирӗн кулленхи ӗҫӗн пысӑк пайӗ терӗ. Малашне те яш-кӗрӗме грант йӗркипе укҫа парса хавхалантарасси вӑйлансах пырӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ тӗрлӗ шайра пулса пырать. Ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ грантсемпе танах Чӑваш Ен те, Атӑлҫи федераци округӗ те ҫамрӑксен шухӑш-тӗллевне пурнӑҫлама нухрат парать. Проектсене хута янӑ май вӗсем ӗҫ хучӗсем ҫырма хӑнӑхаҫҫӗ, укҫа-тенке перекетлӗ усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Ку та пурнӑҫра калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ Раҫҫейӗн Чӑваш Енри тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров.